Mondoli Bongrung arong Nibot Rongker karkli pon. Chinthong Bongrung arong Rongker karkli lake Nibot Rongker karkli pado ponlo. Bangso Rongker mate Nibot Rongker lake ningkan kethom pen ephong si karkli pado ponpon. Sonsi apor mesen me-et pen pachetongdunsi pining lithot ta niphai 16 Jangmi achiklo 2023 arni pini lithot ta arkli chophejo ponlo. Mondoli Bongrung arong Hemari Bongrung asarthe pen kapinkhat ateng pen klem ponlo. Mondoli Bongrung arong asarthe pinpo Habe Riso pen chetongpet pen Rongker karkli pado ponsi Mondoli Bongrung arong arat aphan arnam hirjume hang ponlo. Nibot Rongker karkli along ako pen aron pensi padamlo. Nibot Rongker karkli lake chodet pen an kangho pado pon. Bangso kangho vardet aphi mosora kehir lapen risomar atum rong asarthe aphan bong-e lapen oklangpong chehodai pon. Mondoli Bongrung arong Rongker karkli vomut vokan me-et mesen pensi pachun ponsi ingsamjin pen pachun ponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso report, Kedo Live.